pala anthu ena amene amadana ndi DRIEMO amadana naye koopsa DRIEMO. Ndiye pano anthu ena afuna agwiritse ntchito RASHLEY to put DRIEMO down. So ine pano ndibe mbali mwamvete komano DRIEMO ku interview yomwe anapita ija DRIEMO didn't say anything bad to anyone. DRIEMO amalangizanso maartist anzake kunena zokuti izi za mabranda mukamabranda maartist mukamabranda zimakuonongera nitsogolo, which is true. Cause DRIEMO he remember kuti panalinso artist wina yemwe is suffering since 2021 chifukwa cha mabrandi maskando. So I don't know whether DRIEMO yamamuna di RASHLEY komano I just feel like kuti zinthuzi mwazitengera udyo pano ndetu kuona kuti you want to bring DRIEMO down to raise someone in a very smart way. So I understand RASHLEY kunena zokuti zomwe zinachitika zinamukhudza komano masiku ano it's not about using my emotional amuntu to put yourself up. It's not about that. Everybody is aliyese moyo muno akumandi zokoma. They just because zokoma zanu zikuchuka enafe zokoma zatu sizichuka, it doesn't mean kuti ifeyo we are okay to feel sorry because we know again is emotional. No, people don't care. So RASHLEY ndawina yake anapanga video ndi girlfriend wake koma girlfriend wake sanavale zaule mulimwe. Ndezina zoti no anthu ena antopola anatenga video ena yake uvula ya uponoyi zamaponozi khangala kuti iponoyo anapanga ndi RASHLEY. Yeah, nde zimene zezo zinahangoti zamonongera mbiri. Komano honestly DRIEMO sanononge kumbiri ya RASHLEY. Munthu amene anononga mbiri ya RASHLEY ndi munthu amene anapanga maponoyo. Ndimene anatenga video ya mapono ndikumapanga claim kuti mapono imene ndi ya RASHLEY ya RASHLEY. Nde nthawi inoisi nthawi yomatino tiziyuza munthu out of my emotional to put someone down in order for that person to go up. No, this is the advice that I can say here. Okay? Social media osamaitengera. Social media pali anthu amene amakuda iweyo na anthu amene wawa amayuza munthu amene you are in the same industry to put you down. So marist meninga langizo meninga langize marist no sendiri kaji na DRIEMO kaji na ndani ndiri. Focus on your music. Stay away from stunts. You are not Tamia ja. Ine Tamia ja ni sinoimba. Ine ndili mu category yanga ndili industry yanga. Eno zomwe ndi mapanga ine palibe pomene munga ndipange compare kumalayo kuno kuti uyu amapanga ngati Tamia ja. So ine ngandizipula ngandizipanga zoyaluka kaya za maskando kaya izi ndi izi. Ineyo ndi brand ya ine sinoimba. Koma anthu amene mmayimba you need to be careful. You need to be careful with this social media. Ena anu pano ndimangoona anthu oti oyimba anu yanchani. Zinthu mmayesa ngati mukukhala madolo koma zimakunongera mbiri. Chifukwa anthu akumalayo kunoku amakutuluka munthu because of zinthu zoyipa zomwe iwo sazifuna. Koma amalayo sandituluka ine before that zondiwamisa. Anthu oyimba enanu you give us joy. Your music bring happiness to us. So it's not okay muzingo branda easy. Let's just clap hands for DRIEMO and RASHLEY. Yeah, so I hope one day DRIEMO and RASHLEY muzadutsa nyimbo limodzi, right? We want to dance. So that's what I can say. Pala anthu ena amene amadana ndi DRIEMO amadana naye koopsa DRIEMO. Ndiye pano anthu ena afuna agwiritse ntchito RASHLEY to put DRIEMO down. So ine pano ndibe mbali mwamvete komano
DRIEMO ku interview yomwe pita ija, DRIEMO didn't say anything bad to anyone. DRIEMO amalangizaso maartist anzake kunena zokuti izi za mabranda mukamabranda maartist mukamabranda zimakuonongera nitsogolo, which is true. Cause DRIEMO he remember kuti panalinso artist wina yemwe is suffering since 2021 chifukwa cha mabrandi maskando. So I don't know whether DRIEMO yamamunena di RASHLEY, komano I just feel like kuti zinthuzi mwazitengera udyo pano ndeti kuona kuti you want to bring DRIEMO down to raise someone in a very smart way. So I understand RASHLEY kunena zokuti zomwe zinachitika zinamukhudza, komano masiku ano it's not about using my emotional amuntu to put yourself up. It's not about that. Everybody is aliyese moyo muno akumandi zokoma. They just because zokoma zanu zikuchuka enafe zokoma zatu sizichuka, it doesn't mean kuti ifeyo we are okay to feel sorry because we know again is emotional. No, people don't care. So RASHLEY nthawi nake anapanga video ndi girlfriend wake, koma girlfriend wake sanavale zaulemulemwe. Ndezina zoti no anthu ena antopola anatenga video ena yake ovula ya uponoyi zamaponozi khangati kuti iponoyo anapanga ndi RASHLEY. Yeah, nde zimene zezo zinahangoti zamonongera mbiri. Komano honestly DRIEMO sanononge kumbiri ya RASHLEY. Munthu amene anaononga mbiri ya RASHLEY ndi munthu amene anapanga maponoyo. Ndine anatenga video ya mapono ndikumapanga claim kuti mapono imene ndi ya RASHLEY ya RASHLEY. Nde nthawi ino isi nthawi yomati no tiziyuza munthu out of my emotional to put someone down in order for that person to go up. No, this is the advice that I can say here. Okay? Social media osamaitengera. Social media pali anthu amene amakuda iweyo na anthu amene wawa amayuza munthu amene you are in the same industry to put you down. So marist meninga langizo meninga langize marist no sendiri kachina DRIEMO kachina ndani ndiri. Focus on your music. Stay away from stunts. You are not Tamia ja. Ine Tamia ja nisinoimba. Ine ndili mu category yanga ndili industry yanga. Ene zomwe ndimapanga ine palibe pomene munga ndipange compare kumalayo kuno kuti uyu amapanga ngati Tamia ja. So ine kandiziphula kaya ndizipanga zoyaluka kaya za maskando kaya izi ndi izi. Ineyo ndi brand ya ine sinoimba. Koma anthu amene mmayimba you need to be careful. You need to be careful with this social media. Ena anu pano ndimangoona anthu oti oyimba anu yanjani. Zinthu mmayisa ngati mukukhala madolo koma zimakunongera mbiri. Chifukwa anthu akumalayo kunoku amakutuluka munthu because of zinthu zoyipa zomwe iwo sazifuna. Koma amalayo sandituluka ine before that zondiwamisa. Anthu oyimba enanu, you give us joy. Your music bring happiness to us. So it's not okay mudzingo branda easy. Let's just clap hands for DRIEMO and RASHLEY. Yeah, so I hope one day DRIEMO and RASHLEY muzadutsa nyimbo limodzi, right? We want to dance. So that's what I can say.